بسم الله الرحمن الرحيم. Шайх Усаймин, стаг ламаз дечу хенахь коьрта хӀума ца хилар, и коьрта дӀахьулбар стагана тӀехь обязательно дуй? Стагана обязательно дац коьрта хӀума ца хилар ламаз дечу хенахь. Амма обязательно дерг цунна голий, цӀонгий юкъа дӀахьулъяр ду. Амма делахь а гӀоле дерг стагана ша ламазе дӀахӀуттучу хенахь, хаза духар а даьхна, хаза дӀакъовлавелла ду ламаз дар, и гӀоле ду цунна. Шен хаза духарца, шен къомаца, шен махкаца догӀуш долу духарца ламаз дар, и гӀоле ду цунна. Дала Къуръан чохь, хӀай Адам тӀаьхье, шаьш маьждигашкахь долуш шайн духар хьаоьцийла аша, хаза духарца дӀакъовладойла баха-кх вайга. Делахь оцу къоман Ӏадате хьаьжжина ду иза. Тахана СаӀудехь вай я коьрта тӀе ламаз дар, иза вай Ӏадатца догӀуш дац, вай корта дӀахьулбар Ӏадатца догӀуш ду вай. Амма тахана цхьадолу махкашкахь, цхьаболчу къоман, уьш коьрта тӀе леш Ӏадат ма хуьлу церан. Корта дӀахьулбар коьрта ца хуьлу церан. Царна коьрта тӀе ламаз дарх галдала хӀума дац. Амма хӀора махкана шен къоме хьаьжжина хир ду иза. Амма коьртаниг гӀоле дерг а, цо ламаз дечу хенахь хаза дӀакъовладелла, хаза духарца ламаз дар и гӀоле ду.